Mkuramukyaho wona nyakuli hantekanize eno orubazo ha Kitara TV nywena hali mukali munyamasa zembaganiza Kagadi Kibale Bulisa Kiryandongo Kikube Masindi Hoima hona hali mukali na heru ya Bunyoro abanyakuli Toro arabanyani banga abatoro benda munentekaniza zange abali abo Fort Potro Fort Potro ni naino banywani bange baingia ari munywani wange Michelo aliyo Recho aliyo aromunyani wange ndahakora Kienjo FM na ndugire mongo baitu naye nkuramukiyaho hona hali okali kandi n'abanyakuli mu nsi za heru abanyakuli Bulaya tukwenda kubaramukiyaho na nyinde special way kandi n'abanywani banga bali mwakieyo ombaharabu Jordan Katanka Saudi Arabia Dubai nanyi nkwenda kubaramukiyaho aromunyanya nyowe Ruth naye nkuramukiyaho ningamba nti webale kuboteka akasente ka wifi ko muharabu nabana bali munye Uganda nomutekaho like atikiro kino kya mukaga amutekaho aka Freaky Friday ya Airtel oba busy wa MTN murugamba nti akamurole entekaniza zaitu akiro kino arontekaniza orubazo mabara ninyo gira sho muhendo abana bahumwire amasomero agakusinga kiro kyaje bahumwirege kandi bahumwire orubu okuhumura okuraira nabo ensonga ge tukusaba abazaire mulida abana banyu anda mubatabatwara muno mbididi kirungi muno nto muzaire kale n'abaana bawo nobalaba nti oluhumura ojja kubaluraira baitu abaana baitu tukale nabo tukosobola okuba tubalolera abo kubakenga babaire mu mabodingi mukenge biki babaire ni basoma mu boarding sometimes begaye emize mube close to them so that naye omuzaire okenga omwana wa kike kyali mubalinde abukuwa nikirwaire kyaitu kino ky'Ebola nti kikyaro mu ihanga mwebembezi w'ihanga kiwa kiusabite nyina akaba naabaza naitwe nagamba nti abadakitari abakinansi abafumu nti muleke ebintu bya Ebola araba bane bagamba nti abantu ba Ebola bakubaziikaga nibabazikuramu abakubakaroho emikoro na biki n'ebintu nk'ebyo Ruhanga nawe aroho akora na Sitaani nawe aroho baitu kandi nteka turuwatire habiragiro bya gavumenti byekuteekaho tusobole okuba tubinga ekirwaire kino eky'Ebola. Kiro kino munteekaniza enu mbongesize musajja kuruga Masindi munywani wange waitu biro bino angambire akasenga hano Hoima yagamba akaikare Hoima mbagezi timanyire Hoima no tuli bagezi timanyire baitu nuwe Shane Clinton. Shane Clinton ona ina awards Bunyoro ntwika tutaina awards lero nezibairo zitaina maani aro tukaba tulinawo kimu awards za munywani wange Jime akima Jime naye enteekaniza oriho na Tret Parker kimu awards twabaire nazo I don't know what happened zahwamu so omojo musajja Shane Clinton yagamba why not nti hariho gap ya awards let me start it up ebigambo bibaire bingi bibateramu ebihuru na biki ebinyagamba leka mutoze obo kuba ngenda muno industry ya entertainment yaitu ya Bunyoro ngenda muno kandi ngigonza nyagamba nti leka ije ebigambo bino bine bibaire nibimbalizibwaho asobole kuba nabikiranura nabiterekereza. Shane, yes, nkutangirira ntekanisa webale muno manager Julius webale kurabaho ha Kitara TV era nkura and live and clear mwebale muno entekaniza eno. Yes, amabara banyita Sean Clinton, abandi banyita Sin, but no matter what, banyita Sean Clinton, kandi ba CEO KMG Awards, kibeta Kitara Music Generation Awards. Sin. So, abatuninge saa zino kubasiima muno mwebale kuba Kitara TV, ne muturora ne mutwekanya kurungi, ekimukola kiri kyamaanyi. Yes, nkutangirire webale ongambirege nti okashenga Hoima mbagezi. Nkagira Hoima mbagezi. Nagamba ati kamaze nduge waito ndio mbagezi Hoima Oil City. Saa zino noenda kufuka wakabi, oyina kuba mu center of Bunyoro. Center ya Bunyoro erinka eri Hoima. City, capital city ya Bunyoro. Exactly. Nkaba nkumanyire nkoli muzini. Yes, ntamuzini. Ntamuzini. Kyonka nkomanyire ekintu ekitawo saa zino, oyina kuba diverse. Tulina ku only depending on music. It's not that you're only meant to be an artist kwa. Yes, nyowe nkasoma bintu bingi, nkora bintu bingi, ntamuzini, promoter, bintu bingi binkoramu. Niyo bakuzara nka? So nyowe banzara Masindi, niyo nduga Masindi district, nyikara Kabarwana. Ekikaba kita Kabarwana kitaha. Niho bakuzarire, niho kurire? Tani banzarire. Namwe banzarire bayitaho Kihande, mailo 2. Kyonka awo akaba tali waitu, just twapangisawoga. Kyonka saa zino twikara mu kikaro nontoza, nonyera Masindi nsanga Kabarwana kiri hayi na Masindi town, ekikaro kiri hayi na Masindi town. Yes. Tukwenda kenga, tukwenda kenga, tukagenzire muno mu awards, basically nyendeze abakorora Kitara TV bakukenge. Yiwa ati music wagitandika diga manti kutandika kuzina kutaha entertainment industry. Entertainment industry enu nkatandika kuzina 214, ndi mu senior 2. Nkaba ndi mu senior 2 I think by then. Baitu kuba active in music that was 219. 219 after mazire kusoma senior 6 yange nibwo nyatandikira music. Yes, from Bajas Studios uko manyire Davis Pro right now is in Dubai agenda AK. But that's why I started my music from na breakthrough niyo yabayiro ku Bajas ekaraga unyanga ya wazina kizina ekizina kinyabandize kuzina amazima baketa I love dawe baitu nanyoke nyindi sometimes obonkiwura oba tokimanyire netina nigamba katugira right. Currently, what I can tell you, my trending song abantu bamanyiremu baketa Masindi Bunyoro. Masindi Bunyoro. Mujye tugende Masindi Bunyoro. Yes. Nkagamba sometimes abantu abalahiro kinkuna kubagamba tugenda ntubata ntwegomba hand ntwebo white ntwebo white kandi no white hari harungi. Ari harungi. Atinga mambo mutagenda kuroraho baitu at least mwijukege wanyu. Akazina ko nkakatira na musajja beta servant professor na Brian Case. Nkarete nyabagamba abantu inywe tugenda ntweba white muka. Yes, nyagamba abantu ingeri nyikara Masindi kanzina ekisina kibakweta Masindi kandi ngeri nyikara Bunyoro katukete Masindi Bunyoro tugende Masindi Bunyoro Masindi Bunyoro. Gonzo genzere Kampala Masindi niho muka gonzo genzere Bulaya aba Dubai Masindi niho muka gonzo utakwenda kumanya we Masindi niho muka. Ninjukiza abantu wanyasigara wanyu kyonga ntateke ntamanyise obanta. I didn't only mean Masindi, but I was trying to initiate it. Gonzo wa Hoima wanyu niho muka yendo mwanyu Hoima. Yes. Ekitekerezo kino kya KMG kikaikuka kitunga di. Ekitekerezo kino nkakitunga Rwanda Association Masindi bakweta Masindi Mission Association. Yeah, by then I was a general secretary. Tukatandika twine entegeka yo tandika kwa wadinga abazina bali mu association egyo. Kyonka kajama ebizibu awo bintakenda ku atalinga out at the moment. Ebimwanankire bimwa yahukaine sente manyamulire sente na biki ebyo. Yo tukabibura tubibura mu bumole. So ebinte nanwange izepe yali yalire sente mazi millions. Maya millions ebyo baitu tugenda bazo food baitu ekintu kikaba nti twaneke kwa wadinga abazina bali mu association egyo. Kyonka tayawukana mu nentekereza na mukuru wange izepe yabutegeka Patrick. Tayawukana nawe. So ekitebe kya abukuba remember this is guno murundi gwa kabiri gwa zina awards abukuba kikabaho jaho covid na biki ezazimamu. Yes, attend together and we started na ba Masindi tukatandika na ba Masindi. We wanted to build up a foundation. But nyowe already entekereza oba plan ekaberi making a Bunyoro large. Baitu nkagamba ano Bunyoro tosakuruga from nowhere otainaho base oba foundation. Twagamba nyagamba with my management katandike muka we build up a foundation oba backup. Oba okuba omuntu akusobola akaguza ati ogenda kutegeka award wakazitekawo kanka. So we have to start it from home. Omunya zitandikire Masindi, eba kyaba successful. Abazini bamasindi bagamba batahabazibu. How did you like, how did you find the experience kukora nabo? Ati most of the musicians niwe am their friends, nta munywani waabo, kandi nkuze ntakolera byakubi, instead nkuze ninyegera haribo. So abakira bona nkabamanyire, bali bazibu maybe otabamanyire oba niwera byakubi nayo, but I'm very free with everybody. Kandi abakira already bakaba bari mu association ya mama abakira, so nimbamanya. Ekyaikire mu nominations kibeta nominations, nkabayikire nabagamba entegeka ngeri ziri nengeri tugenda kupushingamu their content. Bayikiriza nanyowe, era baba free nanyowe, twapostinga, twakora buli kimu kyona kyaba successful in the first edition. So saa zino nambari nkubaliza tuli mu second edition, which is Bunyoro at large. And gukaba mwaka ki ogwo guma the first awards zimabaye 2000, is it 20, 2020? 2020. The first edition ekaba eri supposed kuba 2020, but due to COVID Yabaye last year. Yabayo this year. This year, 2022. 2022, baitu mu February. Mukawadinga best year oha yabaire artist of the year. Artist of the year akaba Koko Sanda. Yes. Yeah, Koko Sanda. Koko Sanda, bai Koko Sanda amazire musumikinazi. Ah, amazima Because I takubaire nka upcoming year artist of the Akoko Sanda, omanyi bumutajja nekisima that guy, tikigamba mba maziremu emyaka nkaeta right now maybe kusaba maziremu, baitu buli namba twatandikira akaba nakyali, baitu akaba training according to Masindi, according to Masindi okatukandikia Masindi. So according to rankings, amazima akaija nkali upcoming, but kandi asinga nababairo in the shortest time, so he was the best artist of the year by then. And nekizina no yatwaire nekizina kyomwaka. Niwe twali nekizina kyomwaka. Yes, ekyo bake omuyigo bokomanyire. Abantu mukabaha ki buno? Mukabaha like nke glass zonka boba? Ah, no. Mubaho naka naka envelope akasemba akasente? Akasente by then akasente kaba kataro, baitu ite kitwakozere tukakora what they call publication, publicate, publication like nti bokuba ori muzini ara atakumanye, but through us omuntu akajja akumanya, and which indeed happened. Abantu aba batamanyire Koko Sando, batamanyire owa, akamumanya because of our event. By the way, some people were not known, but because of our event, turagambe tugaba sente okuba tutuzina, but we use the little accolades twabahaire buleme costinga 300,000. Instead of giving you money, we can give you an accolade egenda kulastinga kandi komanyire glass ezo. Eh, kitinisa. Hali nsanga confusion, oli muzina okuteeka awards z'abazini. Hati naye wali bwenominatinga mu awards zino oba notwara award? Kwati no, no, I don't. Don't you think nti akaire kalina kwika nti nebyokuzina obigwawo, concentrating ali awards zino? That is it. Amazima gali muntu muzini kyonga kugenda Because let me give you an example. Aro abaproducer bakusinga bakaba bazini. Munywani wange Moses Skills akaba muzini. Muzini, David. Munywani wange Dava akaba muzini. Wes akaba na David King akaba producer. Producer, vibes on. But people baba nibakomplaini bakati omuzini munywani wange antegekera awards, tajja kwetwalira awards zonna. Ati nyo kiyinza kwolekya abantu. Nti ate ono muzini munywani wange ankolera beat, arankolera beat enungi ekusinga eyayi. Ekyo kintu kibaawo, kyonka nyo kenda akakasa abayusi manyi nti amuyusi enyo kenda akakasa abantu nti we are not only meant kuba what people maybe may think. We are meant to challenge. Nyo nkajja ku challenging abantu nti don't look at only music. Those award, it is part of bankete investment. Yes, nti it's not only that tunakumanyiragamu artist, artist, no, be diverse. Yes, nikyo kinyenda kwoleka abantu music yonka alone in Bunyoro is not enough. Kandi Hata anti bagamba oli mulinga oli muzini ogaba awards, abanyoro bagamba omugabi teyeseera, naye tojja kwesanga mpaka olina niwe nasingayo awards nyingi. Aa, nyo tunyinominatinga. Because believe me, it is human kuba mu competition and music, because it's a business. When you're competing, you want to be the artist of the year, you want to have the best song of the year. Ati amazima akambagambe program etahawe nyowe am an artist, kandi akaire kajja kuyika award mbirugiremu. Kyonka nyowe nkenda kweta project. Abandi bagiku Bagigule, abandi bagigule, because that is an initiative whereby I need in 5 years to come I get a person ajja kwaga na hosting instead agule that event, because I have the ngire encouraging it is a company, somebody can buy it up. Yes, so program. So nikimanyisa you don't have, toina like iwe yo idea okagireta okwenda abantu abandi bagitaking up, yo osigale mu music yabo? Yes, in time to come, in time to come, yes. Because myomba niwo kitekerezo kyange kyakubaire mga maybe bokuba noenda basically kusigala mu awards, conflict of nti maybe music ina kugibikiza otandike nawo. But if you have like an idea nti ati nkaito Kitara Media Group, we can come up, tugamba tuguzire KMG nite tuzitwale kampuni tugitwale, iyo osigale mbyo okuzina. Eh, so baitu mu byona ekinkubasaba kiri nti abantu mujumbirege ebintu byaitu bino. Yes, nkimanya abandi bagamba ate omuzini ategeka. Eh, it is a big question, but that question, what I can tell you is that it has no answer to me. Iwe wenominatinga nayo? Ah, no, kinyateekamu award. Abo kuba Because ni muzini. Nominations zihikirwa omwawe. Kyonka osanga ebizina binyina, some of them biri supposed kuba mu award ezo. Ate bakibizitaba? Anti tinsabiteekamu because ngeri ogamba abantu baba nentekereza mbu omugabi tayeseera. Exactly, gonze Niwe omugabi abandize kweseera mu nsi yenu yo. Ati so ekinkora nyowe byange mbiteeka aside, kandi kyali award ezo ntikimanyisa ng'ogifunire ati kandi mapapa gali gaini. Unless if you don't respect awards nayo zenyini zokutegeka, habwokuba if you are on, you cannot nominate yourself bakukome, kimanyisa naye wenyini tokuzikoraki. No, the challenge etaho mu bantu, e challenge eri mu bantu nti abantu benyini bakuba balinamu that doubt olwedde ogenda kwegabira. Baitu nyowe niyo ensonga egi kyonka, just kukatinga ensonga ziba zingi, abantu bagamba mpaka ono omusajja bakuba yeteekeremu. Nikyo nkura ngamba I have a vision nti nkakiteekawo so that in time to come omuntu atakinge up, also me I can be in the race, yes. Iwe Ntakirimu, ati ntakirimu kwawunda akibamu abantu bajagamba, eh, musajja ono mpaka bekiyakola we wenka niwakwenda aki. Now KMG, they're back this year, and what are the procedures in taking to nominate people? Yeah, procedures ziba nti tuteekawo platform oba nizo platform oba ngamba tuteekawo nti Julius, Kitara TV mukwani mugenda, please sindika message anamba yo zaitu oba email yaitu. So we have email eyibasindikawo nominations, kandi ekintu ekyo it is done mostly by fans. Iyo muzina okusaa, you may not know it, but your fan ajja kumunominatinga, then it will bijje kuno. So it is our Muganda mukomora Aha, muleta tukomora. categories. Tuleta categories, our fans nibakomamu. Iyo muzini, you are not supposed to engage into those nominations before us reaching you. Taliba taba muzina yekoma oba taba nita bekoma ito management. Ate omugamba mulesere categories, for example, I would say best president of the year, muteiremu ibara lyange. No, like it, ibara mabara kati tukayira amabara, like mulese best president of the year, nyonka Julius abukuba nkwenda getting that award, I might even pay people to send messages nanyonyi nka ninsindika nyingi nyingi ninsindika ibara lyange. Kikusoboka, kikusoboka, baitu kandi we don't abantu to, we don't encourage such. Iya tugamba iwe tulina, you shouldn't even be on pressure abantu kukoma. Leka abantu bakukome according to your work. No, when that award is say it is kikusana nka tosagamba omuntu yesimbiro nti awo taba pressure iwe abantu ijjala bako muntu yarona pressure zibatera bagenda nomarwa. Niko kiri. Nti iwe iwe wesimbire utaba pressure, because people think awards like bokuba nonanka muntu to I'll give an example, buba nominating Kenzo mu Grammy. Grammy Awards, eh. Araho abagambire bagire nanka ekyo kizina, it is not supposed to be nominated. But just kumunominating ngakyo kyonka kyamaani muno. Kyamaani muno, yes. So ati ekyo wewe kinaga ate ebintu ebimu tetulina kuteeka mu air nti kiraga muntu ajja kujja agule award, awulize osaamu bagira enteekereza ekyo awulize. Because nate onokula nensonga abaki zino like Kim Award zagwire, people thought nti batundaga nti ate naija omusajja Tugeze onominatingira omusajja alina akasente, omusajja osaswire nanka zigenda kwaka. Masindi. Nanka ekikaro bakita bata? Lado Hotel. Lado Hotel kubanja oragamba nyo kwa miliyoni mpa award egyo. Ebintu ebibamu. It is such a challenge. It is a such challenging, but as we don't mu butito bwaitu, because nyo ngenda kuleta idea, wangenda kuteko event, manyira how I'm going to make it without, how I'm going to make it Kukugulirira. Without kungulira, because ekintu ekyo kiteeka. I think you have seen these other awards in Zibura, nosanga omuntu afunire award etali supposed kugendamu. I don't think so next year abantu bajja ku appreciating whatever you bring. Why we are still current, it is because itwe kubesingira amazima. Era if you see the previous event, buli artist wena atwera award akaba agisanire, just because of that consistent amazima. Ekintu kyona kiriba amazima, okiribamu amazima, kijja kwikara bali kiteekemu obuyaye, kiteekemu oti. Kijja kijja kugwa. Kugwa. Although we need money, bayite sente zina bayi zinakanga. Yes, nominations niho mbagene ngamba notugambira process. Process ekaba ya email na SMS. Then utafunaga your name suggest, budget suggesting for many times. It nka management yani kugamba kyonka challenge ekaija nti some artist didn't know mbu tali nyako, it is the fans. Okwa artist yagambaga oba ninyowe organizer kome bali yawe, no bafans bawe niwa kukomaga. Then nyowe after ninjanye nkuterera simu nikugamba, wewe Julius, abafanzi bawe kabakukomera oti. Kyonka ti muntu bakabatamanyi, abamu they were not informed nti bakakukoma. They are not informed, they didn't know the process. So Is it the is eh, weakness yanyu nkanye for mobilization kiki? No, it is the artist wena oba muntu wena ali Because wena accommodated with our na kale wena. No, it is like nyondi mu media, but ati nkakuraga creative olesire nkakarango nti awe awards zina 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 tandika kuturanga. Abazini babazini babikenge ebintu nka bino. Abo kuba muntu omajja akera nyekyakara yero nominate atabikenge. Atabikenge. So ite kitwakoraga amazima gali nti abantu abo twabeyikiiraga. Buli muntu nabaye mu award twabeyikiiraga nabazibairemu. Until some time back we found out some two artists nebazirugamu, bona tukabeyikiira. Even this year I've seen Crusher, I've seen Figo, and of course nibo abazina bakusinga Bunyoro babiri. No, babiri bali babiri. Amazima gali nti batazirugemu because they didn't want, or because batazirugemu that because they have hate for Bunyoro, no. Yasi bakaba balinamu issues. Ne Tibakwenda kutahira ekintu ekibataka. Tibakwenda, aha, tibakwenda kutahira ekintu kibatakinga at first. Baitu tugakire mazima, I talk with Figo West, Crusher. Did you reach out to these people to explain to them the idea? I reached them out, but their reasons zikaba two reasons. One of them ekaba negamba nti you can't put me in the category nomuntu aikale okusa kusanga Figo West has spent a lot of years, then nosanga aliwo artist akiteyire akiteyire kale within the shortest time nawo ntumuteeka in the same category. That is where the challenge came. I've seen mu categories like this year particularly, mu category muno muteka abantu musanju munaana. Is it nti kutiina abantu kuno bantu nabo abantu nabateekamu kiki nsonga? Kyali ensonga yabairo nti kabantu wenda kumotivating abantu oba kuleting abantu to feel nabo bali mu kintu. Okuba Bunyoro we have a lot of abantu, tukabaleka nokubaleka tukabefereza, kandi kubantu wenda abantu batumanye, abantu kutumanya where to engage them, kubateekamu because they reached us. Omuntu ondi agamba gakyali munteekamu just mbe nomination now mbe represented. I feel like nanyo kyali mbeyo. But inyo nemukimanya, mbeyo. Ate now I understand nti okutiina nakubiirirwa. And the next thing, of course, argument yawe njikeyenkengere nti it was a way of promoting the KMG. KMG, a way of promoting KMG, exposing it. Naba niko kwa basanga ka category emwe mu bantu 10, but 10 bona kandi banya kyali balina mu waka kyonka itwe. Abaho the cream mu awards, abamu cream nayo era me have understood Eh, nti ngeri kyali promotion kyaka. abantu kyali kiyaka. And of course Yes, no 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 kusikiriza abantu. N'okusikiriza abantu. But mu awards abamu cream, I'm telling you, otherwise abazini baingi. Bali baingi, baitu hano Bunyoro, Bunyoro ekintu kya cream kikyali kwija. Anyway, next year. No cream nyo you can yokusa kunyimukya nyenkyakara. I've been in this industry ya Bunyoro ya music for years. So nyimukya nyenkyakara okampabuza cream yabazina abaro Bunyoro apparently nkabakuwa. Nkagamba mu category na oti noti noti noti. Kyonka ekirungi ensonga kengere kababu yo promotinga. Niko kurora osanga gatwire y'abantu kagadi. Konza tali supposed kuba na best artist of the year, but nawe bambi nabaho because we kitera in that district. So it was a way of promoting our event. Era that through that way event tukare that came awards eri basire Bunyoro. Okwacha ojja kusanga buli muzini na fan base yaye gonzo oyo obokula tali cream aina fan base yaye kunu abakumura mu future. No, buli muzini abana bafani but mlingo ziri nti za buli mwaka. Yes. Omuzini abakozi for this year. If you have not delivered work mwaka guno noborawe na bafani, you are not supposed to be part of the event. True. Of the awards. True. Kyonka kinkusa kubasuubiza kiri nti next year abakujja mu awards zino expect omuntu kuba yina work. Expect kuba wina kyokozero. Yes. Don't you think ati nko mulingo yombekero to musingi gwawe nti gubaire nigulagaya mu mulingo gavumenti mubaine muno notinga for mobilization nabiki. So niko kibaire manye Bunyoro we face a lot of challenges mu mobilizing. So nko omuntu ina kufuna ways you how you can. So you if you nominating some of the people who are not supposed to be there, kinyengere kinyambire. Ngora tugende omukumura. Tugende mukumura nekizina kyawe kya Masindi Bunyoro video. Kale kitutahiye mutugende mukumura. Gonzo genzere Kampala, Masindi niho muka. Gonzo genzere Bulaya, Masindi niho muka. Gonzo takwenda kumanya we, Masindi niho muka. Yes, abaruzi ba Kitara TV tukyali ntekaniza urubazo kandi nyina munywani wange Shoni abandi agambe bamweta Sini. Katugende mu kizina kindi kibakieta Masindi Bunyoro kurugama akaba servant professor, servant professor Sean Clinton. Okay. Tugaruka ntekaniza urubazo tarugaho. Masindi Bunyoro ni omukati kenyumirizamu abaana b'omuka mutewa b'omuka KMT Music. Gonzo genzere Kampala, Masindi niho muka. Gonzo genzere Bulaya, Masindi niho muka. Gonzo takwenda kumanya we, Masindi niho muka. Masindi, Masindi, Masindi niho muka. Masindi, Masindi, Masindi niho muka. Tugende Masindi Bunyoro, Masindi Bunyoro, paka Masindi Bunyoro. Masindi Bunyoro, tugende Masindi Bunyoro, Masindi Bunyoro, paka Masindi Bunyoro, Masindi Bunyoro, Budongo Forest Masindi, Machizoni Falls Masindi, ebirungi byona Masindi, ettaka ly'olwezo Masindi, buli kimu kyona Masindi, katukitere tugende Masindi, okwenda kumanya tokwenda kumanya muka niho Masindi, katukitere turaizinge fulaga Masindi tugiteke hamapo twine ngonzi zabebembezi Florence ayamba bakyara Johaba atiranisa bantu amoti days bulaya kimanyire bwetukubakano tujayo kale. Tugende Masindi Bunyoro, Masindi Bunyoro, paka Masindi Bunyoro, Masindi Bunyoro, tugende Masindi Bunyoro, Masindi Bunyoro, paka Masindi Bunyoro, Masindi Bunyoro. Masindi niho muka, Masindi niho nduga, Masindi niho soma, Masindi niho tuba, kinyara kasukali. You need a brand that deals with building and nurturing talents? I introduce to you a super recording studio. Washa Records got you covered. You need audio production, audio mixing and mastering. We are the game. Songwriting, business adverts, video production, mention it. We are the best. Don't look anywhere, but get us in Kijungu, Hoima, or make a phone call on +256 772 234604. Washa Records, your dream sounds destination. Empaako. Travel to Bunyoro, home of Empaako. Travel to Bunyoro. Travel to Bunyoro. Ankubatangirayo mu kuhumura okwo, kizina ekyo babaire nibakyeta Tugende Masindi Bunyoro, kuruga mwa Servant Professor Sean Clinton, nolibara likuruga mu Brian Case. Brian Case. Tukyaina tukenda banywani baita aba Travel to Bunyoro, banu bakurambuza Bunyoro ebicweka bye baita twakumanya kurungi Bunyoro hanu, and banu nabo ba Travel to Bunyoro. And nyina na banywani banga ba Washa Records, banu ba Washa Records bakolera ebizina, ate omulinga abazina bakundura saha zina bali antekaniza eno ebizina ebikusinga ebiri mastered kurungi bakubiha mu Washa Records. Ba presenter bakusinga ba radio babaire bakomplaininga sound, ba DJ babaire bakomplaininga sound. Washa Records tukaija kumaraho ekizibu kya sound. Nawe ensonga egyo abakita kuba ne namba ya Davono kamutereraho, kakukolera ekizina hit 0772 23 46 04. Gende madavo Washa Records bakuterere ekizina, bakolere mastering enunge eyekizina. Sean, tubaire tukyali mu challenges zebaire mu nominations. Obwamaze bunominatinga bizibu ke bigambo ki abazine bibakugambaga after nominations? Ati after nominations abazine bankabuzaga ito tuteiremu tujja ku benefit nga mututa. Nabagamba itwe as KMG tukola promotions oba advertisement nti muzini okuba oliyo iyo okusagamba okiteire batali atakumanyire kandi tetugira connections n'abantu abaheru n'abantu various people. So nkayo muzini ati first kwanza nofuna exposure to the fans abatakumanyire n'akumanya. So those are some of the what you can't kuba nofuna mukayo nomini. Then ata tutakaizira nanka event yenyine yo gambere ebiro byokwezi 10 December at the Hotel Masindi. 10 December. What are the expectations abantu bateke babiki balina kunira? Ati abantu balina kunira a lot of entertainment from our own artist, our own artist Bunyoro based content, watukya Bunyoro based content, aliyo red carpet, aliyo kunyumirwa comedy from our own abanyoro, aliyo live performance from the very artist, bintu bingi, red carpet, bintu bingi. Already tunayo na t-shirt zaitu zino zino mukozitunda tukozitunda ebiri kichweka zina content yaitu nizo zino. Yes, event. So at EO you became the face of the of the of the of the of the of the of, the, of KMG. Yes, I came to be the face because I'm the CEO. Ara abantu abagamba nti maybe okakitandika iko kwetumbula nkaiwe nkoyo omuntu. Kwa. Because omuntu okumukakasa otazwaga bugamba kuwa bati how do you convince that person? I say argument in case. I say argument it as in entertainment alo kintu kibeta itwe we're not a big organization about to like MTN namba otagenda kumanya na CEO oba director wayo. Itwe entertainment industry nti naye muntu naye nkayo omuntu balina kumanya. Nikyo nkugambire gekire kya awards ndagamba mbandize kurora omugabi akwesera mbandize kumurora hano. Balina koke bayitite naye ko muntu balina kweteeka my life tuli mu entertainment naye wena oba mu maisali. Yes, okwanyo tina kizibu nyokwa the host. Kunyokuba the host of that event tikikwino kizibu nka abantu bakoma bakoma kukatandika koma katandika yatu closing abantu ni kwanza kubasima abafani. Amazima gali mukomere obukuba we are supposed to vote for 2 weeks but I've made it easier. I've made it easier to kuvotinga weekend yonka era kya mukaga abo kuba 2 weeks abantu bakuba batamazirira kujua ndorugano kujua abagezi bakuba nanka batakiblocking batagitahiremo ile system and a system tunamuba n'abantu era niko kwa tukakiteka nti itwe we had the intention before ngufu but we couldn't convince our voters or our nominee tugenda kutekawo our voting every limited for a short time okaba yekwasaga Tuba online, bafanizi baitu benda kubanza obanze bananki okubasembeza, bagamba ati kubatereza oba maju bakome. So we needed that time, until they needed more time for voting, babesengereze, babakoleki, babaiko. We were supposed to vote for 2 weeks, but ati tuvotingire for one week. Era from kuga kya sabiti, bwire bwa mukiro saa 6. Tomorrow. Tomorrow. Kuga kale tugambe kya baraza ngeri kitandikira ziba saa 6 z'ekiro, muntu atandikira ekoma. Era nyinkya saa 6 zenyene ekiro, kijja kuba kya sabiti already, muntu genda kamba. Hati is it bino ebyokoma bino bya online, is it final oba mwina nka committee yanyikara ne sorting out? Tulina a committee, and the online voting teri final, because I've seen people, I've heard, tinkakakasize, but I've Aba manipulating na system yanyu. System yaitu, but our But that is your weakness. Ura, Eh. I've heard, but kyali kakasa, because our system, any system twakozese koma, it is one of its kind, kandi kaba yoga. That's why people are complaining, olete kintu ekiyaka, abantu bekaguza, kandi ono weka akikozera. Aro comment hari nyaruze nibagamba nti someone can vote every day. Is it possible? No, ate ate kankiterekereze rero, webale kumpa kachance, kankiterekereze. System twakozesa izi erina links ziri different, oba tukete baketa polling stations, baketa ballot paper. Nka nkorawula nti akyalo wani mukoma, muba mulina ballot paper 1, ballot box 1, 2, nti eno bweijula bokuba okomere nekaijula ali endi, kyonka endege talina wina akoma, kyonka komanyire Ugandans weyafane linkedetulukire okwenda okome. Of course. Eh? Link inakuba ate Ate wura kujula. Wura wura wura, itwe tukakora eba neijula, because ali abantu balina intentions, nibenda kumanipulatinga oba kuboostinga votes, nti our link ekweta emitwaro 2000 2500, I don't know how to speak it. 2500. 500 busa. Ate kumaisa kiro ekyo, nobody can boost votes nka 300 beyond our link. Tikiriyo, kyonka okuba okumeega okubanza system ejesalinga that mobile man, that mobile device. Bwokakera koma, iwe ojja kula okomerebwa kabiri, but kuno tukuregistaringa once. We use database system, nti weregistaringa Julius niwakomere, that name will never Because even in your system, I understand, mukusobola kuno kunanka, if you see nti mukusobola kula email ene kavotinga this link, nti ate mu link kebe just one mufura invalid. Is that possible? It is very possible. It is very possible. Awakitu wakozere nti that the second link can be open to your mobile device. It is to you to share, not you to vote. Boyomba abantu akakikwata kubi. Because bwomara kuvotinga, link egekirozinga nogamba you have already responded. Kyonka tukakora nti iwe okubona munyoni wake alikoma, a second link eturukire, muweereze link a second atali yokoma. Kyonka okusanga ga people afane link ende turukire akwenda akoma nenda kome, baitu okubona osisa bwire. Itwe kodi data system tukolesa bagala database, eregistaringa Julius my email yayi eregistaringa ge once, ati the rest eba invalid. Yes. There was a mu group enemanya bayiriho nindora ebigambo bya one of the radio presenters, kind of entertainment, I think Masindi Kalega. Mwina buzibu kina Kalega? Kalega tutulina buzibu, unless niwa tulina obuzibu. Yagambaga mukumukaka award ya award yanyu kandi atagiye. Ati kijja kutiina kino kibaza ala abantu abazala wire in the first phase. Timanyire abantu bo bantekereza ninyowe, but me, I have sponsors. Abo abantu bantekereza oba ninyo akikola kino ekintu. Ah, because new face yonka. Ninyo face, yes. Even a t-shirt here, posters ni wenka bakorora. They nuko nkabulize, do you have a committee? Because niyo face barora bagamba nti bintu I have a bibakiri. Committee eri aheeru. I have a committee, baitu yo committee enagwekora kuteekamu akasente oba akasimbi. That is it. Nikimanyisa on ground niwe nkaro. Ate on ground nyaro, on ground ninyaro okwabunyolanu okutoza amuntu akulekamu sente taliyo. Noleke ngamba komite egamba nti ati iwe ojja kuba responsible for the IT or responsible ku booking abigino responsible nakino, like komite imukora nayo. Amazima gali Atali gamba nti niwe wenka buli t-shirt niwe Ati, okurora, tali nyowe nyenka posters akola. niwe okurora. We are okay, tali nyowe nyenka akola, but sometimes abantu abo tetubenda kuba exposinga hano, tibenda. Yes, that is true. Tibenda kubona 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 they are part of this. Atenda kuba Unless mataala. Mugamba nti ekintu ekimukora tikiri No, kyomugaso. tikenda kuba mataala, like just like I told you, I have sponsors, that is the fact, but bo tibenda kuba mataala. Besides sponsor, ngamba olasa kuba takuteeka sente mu N'aba committee. Mu kintu baita ali ha committee. Like I think I like after voting, mujja kwikara nabo to look into the a committee, but that committee, the rest of it tiyenda kuba known, that is the fact. Ekyo nikyo kenkusaba kubagamba. Because one of it tibenda baketa batakuba buying corruption, what what. Nibo nkabaliyo nka tibenda like kuba to corrupt them, bagamba uh sente But, both tibenda, but we have people who are responsible for that, for the IT, like ibintu watumazira tugenda kukara nabo. But iyo bagamba nti baikara gamba nti ono tumuha, ono tamuha, tutamuha. Jasimba ekizibu tibenda kuwa mataala nka nyowe kanyo nta artist man nakuwa mataala. Niko nikuberera na awards manya aposters. Aposters okwa nyowe mwana ta artist, you know, and the artist entertainment industry nakuba yard bakuzi. Entrance mugiteire ha sente mukutamu sente. Kutamu sente aba ordinary kutaira mutwaro. VIP ndozere mtwaro 15. Mtwaro 15 bantu basatu. Then mtwaro 2 bantu 5. So far kan tekimeka na akagisa kusiima ayarugireyo bagita Top Gadgets. Top Gadgets Limited Hoima. Mazima gali chai company ke karuga yagamba katubateke makasimbi. It is one of their sponsors. Ate abo sponsor bawulika babaza TV abakwato saswira advert kana aba sponsor bate basaswire kyonka just invite people kujja mu KMG. Okay. So our fans abaturora abakwenza Bunyoro industry, I promise you that today you're going to see Tindagambe Figo West, Tindagambo, but we mwina like inka surprise artist. Yes, we have them. We have them. Kandi tuna surprise artist abali bana ba Bunyoro bataikara mu Bunyoro. Yes. Baliyo bajja kubawo. Mwina I'm interested in munanka mu ka category ya legend artist, legendary mugina. Tutugina ekyo. Because amazima gali, you know, Bunyoro eri growing industry. Aba legend balimu baitu. Ugenda kwesanga some of them bali mutoro kandi. Yeah, basa utaija, but people can vote him our DNA mugiteka motoko babi. Kandi tugenda because I've seen awards eziri mu na munsi za Aheru, bamuzi na mu Uganda ne bamuha award ne bagimusindira. Ate kizibekiro, omanyire bambi kizibekiro. Sometimes it tunda kweteka tutagenda kusobola. When we put those people according to our finance kuva facilitating adding more kwegamba bintu we are building up night. It's not that we have a lot of money. We don't want to be having many categories. Tutagenda facilitating. Now you on Kitara TV kurulirwa abantu bangi Uganda n'abantu bangi arona abanyoro bali mu nsi za Aheru benda kuteka sente mu you know mu talent. Let me give you a chance. Basabe basagike awards zabo. Ojenyu kanteza amajo bantu yenyu okwa Bunyoro eno. Bunyoro oje nkubasaba. Abantu abali aheeru. We are struggling people. Itwe nyoka gamba kusayo omuntu agenda kuruga aheeru. Usa omuntu agenda kuruga aheeru atawenze kura waka yetu ba content yetu. Uko bakibone content yetu bojenyu. Rugayo osagike kintu kyomuka. Ekintu kino kiri keitu tikirigamba mu nkurwanisa muntu bali kiri keitu itwena ku benefiting abakonyumirwa. Nyeke kimbasaba nyowe nta Sean Clinton mba mwana wa Masindi na Bunyoro. Nkubasaba nembabazi. Uko ulire nti mwana wa muka asupportingire kivulo batekere kivulo. Please support. Kula tickets bantu banyumirwe. Kusagenda atwanika atali iwe akurora kagamba we batu nyina ye mtwaro yanga 5. Namba ate gimtwaro 5 kangateke yo just dollars zingaho wewe. Producer dola nka zingaho ezo mtwaro just 5. Tizikwika na de dola 10. Dola 10 15. Just mtwaro 5. Ati kuramisa Abanyoro. Mugana goko ne mutusekereza mutukora Sean is flopping ariyo Munyoro ariyo mutala hero akusakuteka makasente. You know abantu nyo abugana ganyana no kutwe kuchura. Event kutandika saa zingaho bire kwezi kutandika saa 3 ezekiro. No ezanyenkyakara. Akani mutandika bwene ne bukyala. Egyo bageta antisho nyo kutandika but ni official program komanye bagambe kivu kutandika saa 3 but we don't mean it. Mtujja kutandika. Muri Afrika muteko saa 3 zekinaka zekishi. Wakagamba saa 8 abantu bajaga saa 10. So wena kuteka nka saa 3 ali omukoka kweteka nizaga amanege wewe enja kweka yo saa 5. Bakabagamba saa nja kweka 5. So tugamba nti abakwenda gula tickets zaitu. Okusobola kunteera akasimu, okusobola kuteerawo your nearby Bahereze artist. Enamba yawe. Yes, enamba yange eyokunsanga WhatsApp oba kunteera directed 077 35 014 76. Angibaze omurunyoro 077 35 0 14 76. Ojja kuba nonteera akasimu oba nonsindikira akameseji a WhatsApp. Awards zino abakimutazi, if you have chosen nti mwaka guhereza baire masi, awards abakimu zitainingire kuba muziri Masindi, is it because nti muko mwanyu? Kwa ate ekizibu kyabayireho kino kankirabyo kyabayireho this year, awards nikazi supposed kuba Hoima, kyonka nkaba nyinayo akaba ariyo show ya mwenda waitu wakumwita Amisha Cool, akaba nayo show yategekere nyonyikaire mu Bunyoro wetayikairemu, akaba nayenda that platform. So twatesa nawe okuba we are having the same show kale na same day, nawe akaba gitekera ebiro 10 kandi kuri baba limited bambi, so akangamba that is the only time I have, so this year nkusabira nembabazi iwe bakiteke Masindi, itona tukore kwendezangana, itona tukore because tukagamba being in the same area tukusaba bikolera mu loss. Now you are an artist and of course ote awards, nkwenda kukaguza, like kizibu kiki okulula ekyo kya lemesa industry yetu ya Bunyoro kutumbuka nka industries ezindi eza industry ya music kurwa tekatumbukira kurwa nta western Ati kusinga ijo West Nile na biki. Yes, so ijo onyumi abaiza bonjukiza ijo mbagenda Figo West, Mwasha Records yangamba nanyo mukaguze kikaguze ekyo nkawe yangamba nti ita Abanyoro, amazima ga Abanyoro tuli batito, ekyo kitinja kudupa, kandi Abanyoro sometimes wenda kweremeza mukikaro kimoba iyo genda nosanga Abanyoro bali Masindi, Hoima, abakira kali kugamba tuli bana batito, tuli bantu batito. And of course that's true. Population ye kiba kyamani. Population yayo okigana nosanga balulu Mr bali Masindi, bali Hoima, bali Kagadi, bali kaona bali bagita Abanyoro tuli batito. I don't know, nkaguze ni ngamba linko bukurura nti twina Abakiga, twina Abalulu n'Abanyoro nabo babayimba district of Uganda. Tinkinira Abanyoro, tinkinira tomanya tinkinira ingeri baba mukunu. Yes, amazima gali ekyokubanza tuli bantu batito, ekyakabiri kiri nti timanya wali byo zikyabikora baitu nkusima bukama bukateekawo mbu program bajja kupulenga gawa content oba kuba content yaitu tebagipulenga ga radio. Nosanga nti ate Omunyoro alimanya ddi ekizina kya Sean Clinton kiriyo takwenda akipulenga radio. Kimesa we had a challenge of media tutapulenga wa content. Instead ya pulenga content Jamaica manya banange ni bintu bingi bingi. So what should be done? Tuzaale muno population yeyengere music First of ekule. all, muzaale muzaale kandi abaana muwegese endimi zaabwe. Ogenda gano osanga kale Munyoro azaire baita akwegesa omwana kandi olujungu takwena amanye kimu n'Olunyoro kandi tekyali tuzina content eri mu Lunyoro. Ekizibu ekindi kiba Olunyoro lwaitu luno nayo it is a big problem nti some people don't get it, tibakenga kiro. Tibarukenga olulimi. Olulimi lwaitu. Iwe Oluganda kono osaka olukenga okwenda ogwa Muganda takusakenga Olunyoro mali. Abamu tebarukenga. Barukenga jasi banyoki meba bantu ba jasi batakwenda nibenaka benaka. So ngenda gani mpunirira kinte. For as long as we are all Bantu, manya Understand Banyoro, each other. Batoro, Banyankole, Bakiga, Olunyoro kurukenga. Ate tukurukenga ate awo nakwezeza kintu kya media nti kintu kifuireyo promotinga content yaitu mu bantu abo. True nyompuro Oluganda nkusana okurubaza because media content yabo bakipulenga muno kandi ngiwura mazima sometimes kibaleya kule ekizina ky'Omunyoro ne bakipulenga radio kyonka mu Bunyoro radio eri mu Bunyoro kyonka kupulenga ebindi niko kura ekintu wekano okiwuliriza ogana okikwata. True. So bujenya bala radio kunenye mweterezemu ekintu kiri muka ati twa penetrating tuta mwangire tuwa platform ekintu ekiko mukisortinga ba media, please play our content. Umuna kwena kazi na kayaka ka playing kunze kali kabi iyo kusagamba kali kabi, the more time you play it. Ekyawo tikiba kibi tosagamba omwana wange ono wewe nsaire mubi. Mubi. Omwana wawe Kiri mu ne Bunyoro. bwaba mubi oba n'omugonza. No kiri mu Bunyoro wona mbe kusanga kali omwana wozera kusaka kufokera mubi. Baitu kinkusaka kubagamba nti ekintu ekirungi niwe olina kiteekamu kinayo kibranding. Yes, ati Roughly, nayo just iwe nkayo Sean Clinton. Yes. Industry no give in this whole year. And at this whole year. Nkwenda nyo just ompe muzini kiwokulwa ya aku deserving artist of the year. Industry give in this whole nkaiwe atali nka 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 Kino nka- nkibaza nka amaiso ga KMG. kamera, according to me nkomuzini. According to me nkomuzini, ari omuzini wunkira kwenda from nyonka nyowe obundora nigamba Musai John, it deserves this, that is Figo West. Figo West ekintu wamba akiyindu akiteire. I've seen his struggle, I've seen all his success. Ekina ekina kyakuturukya mistake kuba massive, massive. So that guy, it deserves award this year. Kandi male musajja. Male artist era inakuba Figo West obwo Kwekintu- Kandi mbakazi bano mbakazi. Then bakazi. Ombakazi mbwine omukazi bakweta Jovikeira, omwesikoko Jovikeira era kalire message yaye kale bali bakazi babiri nyo kale if it is talking bali bakazi babiri onda ali Serena T9. Omukazi bakweta Serena T9 na Jovikeira, abazi n'abo babiri abakazi but presentingire, but this year I would say Jovikeira. Kandi ekizina ekisingire kukolera omwaka guno kyokulola nti you know abo kuba bokuba organizing awards, I think you have woken nkama district agakukinga gonna kyohulire nti bogamba song of the year mu Bunyoro kiteeka kuba kitere district zona 7. 7. Ati alikizi bikujaga nti that artist tali nominated. Kyonka nyo I've been around Bunyoro ngenzere Kagadi ali kizina kya Figosi kiba kweta What You Did To Me, tu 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 tu, What You Did To Me. Ekizina ekyo nkagenda side zoko Kagadi mu kyalo nkakisangayo, nkagenda Kampala okwo nkakisanga bakiplayinga mistake nyegamba tubojeni kwegamba ekizina ekyo kitunzire omwaka guno. But unfortunately artist ogwo tali mu awards zaitu. That is of course tutugamba KMG gino ziri idea zawe nkaiwe Nkaiwe. Owembungisizi Masindi okwo omuzini kiwa olwezera akozere omwaka guno. Masindi ali omuzini bakweta Koko Sanda, era nomwana omutamanyire Koko Sanda omwigo bintu bamweta omwigo tomweta na Koko Sanda. Yes, that artist. Ana nekizina ma bota. Boto boto, kwegamba bizina byateera niyo trend zaitu zitulo trend yaitu ate tusobola kusomesa apart from kunyumisa. Yeah, I also have to agree nti Coco Thunders akozere. Because arono bumba Masindi okwo nko mu D9 awo gino olandi batere ekizina kino obulendu oluziri mbanga. Abantu. So I must appreciate Coco Thunder, you have worked, my brother. Hoi mahano. Muzina akiteire. Muzina akiteire kale alo vocalist amikingamba vocalist no this guy Badman Crusher emiziki yazina nyoka nyo omuntu enyumira. I love people with vocals. Yes, Badman Crusher namo bazini bange awo Badman Crusher, Figo West ogo, then na Jesse Nectar. Jesse Nectar Alex nakyateire My Love, My Love kwegamba nawe bambi ayindwire ekintu kino. Alina mulinga akitahiremu. Baitu kandi ali abazini aba upcoming inye mweta aba upcoming abakintereire. Hoiman mbaire for the shortest time mbaire Hoiman, but ala abazini mali abaina content mugamba Nka muzini ki? Alono muzini ateire akabali kale abazini bakya Hoima timba manyi bamwita Waves Dropper. Waves Dropper, that guy is a good guy. I don't know why in management, but we kyakola kiri kyamaanyi. Waves Dropper tiniwono bali nka hawa tiniwono wa munywani wange Nevi Nevi Events, Kamona Nevi, Nevi Events. That guy's music is very okay. Very okay. It's an upcoming, but kintu kyakora kiri very okay. Nkano mwesiki wa bakweta Kimzela wa Masindi. Masindi right now we have somebody called Kimzela. Akaisika ko kakuzina music kale kato baka kuzina music eri yabakuru. Ekwegesa, ekunyomisa. So Sean, kwenda tumalize enteekaniza. Omaze kutugamba what ekimujja ekijja kubaana kama mu KMG. KMG. Oyireho ebigambo byayo ebikusembayo tumalize enteekaniza. So, nkwanza kusiima Kitara TV kyokozere kiri kyamaanyi ku nteeka. Ayite tubawo ku as long as content eri ya Basaba Kitara TV mukyagire, it is one of the nominated mu category zino and I'm seeing it performing good. Nkora afani kikumesa you have content when you, because me I'm able to access votes nendoya sofa ziri zita. I'm seeing Kitara TV nekintu ekitambo kisiize ekintu ng'ekikwasiremu. I really appreciate for that. So nkusaba fans bona baloko mulabulaga Sean Clinton oba mulaga KMG Awards obaizire, please ngiwelcoming ege tuli hano. Kwombeka Bunyoro, kwongera etafaali ha Bunyoro, kunyumisa Orunyoro, kutunda Orunyoro. Nikwo kurora night kyayi tukaija. Nkubasaba biro 10 Desemba mwije muhagire Bunyoro. Otaija kuhagira nyowe nyenka. Oba otaija otaija oba togenda kuija okwa Sean Clinton ali, please come, at least ali omuzini wokwenondi. So some people nkona gani bagamba kigamba mbu omuntu najja kwenda kyokozere. Baite ekintu kyokora ekyo kiyamba abantu abandi. So I want you otaija because of me, but come for the good of Bunyoro. Niyo kimbasaba. Come for the music because of the music industry. Industry of Bunyoro, yes. Ala abandi abaloko ne bagamba go guys temufeeling. No, that's not the fact. Nkwenda oije for the good of Bunyoro. Your presence matters a lot. So nkubasaba bambi mwije, tickets ziri already tukutunda. Just contact your nearby artist okusaba ku access ngoja kwa nofuna tickets ezo. Then abali nominated, please you can call me oba I can call. Ate hari omuntu agamba nti muzina ija bagamba baraba nominated mukumalimusa kutaha mukozere nteka nteka kaki. Ntekeza tulina ticket. Tulina ticket ezaba abo abali mu award, tulina ticket zaabo zikuja na mabara gaabo galo. Tinziresere kwenye nibolekia. Hata egi ticket kutaha yamba nga muzina Egi gatatu ticket. kuleta abantu nga bemba. Kutaha mu bantu abo. Aba kale it depends on which category. Kale I think iwe inakuleta wana abantu nka batano akwimbira kamera akwimbira matalo. But is away uko buli muzini we expect you to come with only 3 people. Ala abazini abalina bodyguard na girlfriend we. Na manager. Oba manager. Abantu basatu babaze. Ne baabo. Ala abazini abakuja na bodyguard oba mukazi we ba aba basatu bonka. Muno muzini tumubaliremu. So kweta abantu babiri. Kale okyo ine kyakyo inda kyenda gambe myenda ya kitara ekuturora oba nyonki ngentekanisa. So mazima kyali kinga entekanisa. Nkubanza kusiima abo bona batubeereiremu mu buceke bwabo. Bagamba nyoka nteke makasente kange oba kangule VIP table. Bwe tulina VIP table. Tulina VIP table zaitu zemitwalo 2 bantu 5, then emitwalo 15. Baiza ate kwenye message ekikusekesa VIP table ekusingayo niyo kandi eri cheap emitwalo 15. VIP table manyaka eri ekusingayo. Ekusingayo eta. Eri ekusako abantu bayingi bakakicha kale sele family yabo. Bait ene bayabakotu. Mtwara abiri. 15. 15. Bantu basatu bonka. Bawata kwenda kumanya. Egi baba MP. Wakateka kumeza ontare teta teta teta. Ati tokola ati eura kuteta na 5 then balo kwesanga talesere 5 lese emitwalo 3 ya babiri. Bantu batano besoroizem. Bait ene kiwani kimaisa iwe dio VIP. True. So nkwasaba, beze nkwasaba. Manager Julius ali kinkono nsabira abantu bano bako batakunkenga. Enterera isimu abantu bano ba MPs. Aba MPs nyobojenye mutuyambe oga muntu bino. Boko omwana lesere kintu support. Nyo tituna sente za amani, kana tumwina sente za amani. Kandi nabo benyine kikubayamba. Kikubayamba. Nkaba MP. Kirigamba nti mwine sente za amani oba baita kasente kolese mbocheke bwa nogamba nyo oti nyina sente nabize buloni kamba kwa se milioni 10. Oko koze kyamani. Iyo kusaba kuziwa ziri zitito, bali ko koze kyamani to this industry. Now let me take this one. Munywano wange Kasojo Kato. Yes. Nanka Kasojo Kato wa nanka. Burundi. Wa Burundi. Bojo ki break kumi kweta. Munywano wange no Dr. Simon Sime Florence. Byenda Sime Florence naye munywano wange. Aboli Joab. Kweta. Joab ntata munywano wange kurungi batu naye kweta. Meya kyo muhendo Geoffrey. Yes. Nubo oli mugole tokaruge no mugole. Ibya muke awards. Aba masindi timba kumali. Oba mali ati mbende nyete abana bahwima bata supportive nkabawura. Aba masindi abahwima nyakatasi nasi leo nti kukenga baitu tugende masindi muke awards. Wahanu uno wono wahanu paso wakabi. Tugende muke awards. Tuina Obama. Muke awards Ruyonga. Tuina nuna nanka owensonga nanka Ismail Kasule. Yes. Muke awards. Munyano wange engineer Juna don't know I can up and down but naye muke awards boha bantu ati naiwe baby face baby face naye kenyini nkwenda abantu abo bakakasegera ogenda kubayo okugenda ye muke mujovu of course Kitara TV tujja kuba tuhereza omukoro guno mwina kubaho anti nanka muke awards. So nsigeze ndi Sean Clinton KMG Awards 20 December ngubeta tusigeze mu bira abiri ati Babiri. So bamekubeta mwiche mwagire kintu nyo mutajja mbukundura nyonyenka. We have a lot of people kile kintu kikuyamba abantu bayingi. Yes. Nekyabarozi ba Kitara TV, nanye nteekanize nkwenda kuba ningimara akaire kano kenyini. Webale muno Sean, n'ebitekerezo byawe birungi kurura nti wakuza industry yetu ya Bunyoro. Nanyo nkwenda kuba nimalize enteekaniza wetu takagimalirize, twina abanywani banga ba Kitara Media Group bano nitwe tukuterera ebisani amikoro yawe, tukwatira video amikoro yawe, ntukolera live stream amikoro yawe. We are the best of course, mu kintu kinu. Then twina ba Cable 256 bo bano borabo ina business yawe noyetaaga website, noyetaaga digital marketing. Yes, we are the best mu kintu kino. Rawo nawe ensonga egyo, leta advert yawe, leta business yawe, tera mbantu tera maisha abantu bakenge norangana naitwe noija tukolera website ba Cable 256 mu nsonga egyo yenyini. Ate nja kuba nkwenda mpekezi na kimu ekijja kinga enteekaniza your best song. My best song. Currently I have a new song baketa Go Crazy. Girl, girl, love the way you make, girl, love the way you shake up your bam bam, you make many go crazy. That is my latest baketa Go Crazy. Ngakiteera na Brian Case featuring a Yankee Boy. Go Crazy. Yes, Go Crazy. Nikeki yawo. Yes. Kale abarozi ba Kitara TV nanyo tijja kuba nimpingura hano baitwekezi na kya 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 Sean Clinton Clinton na Brian Case featuring a Yankee Boy. Yes, baketa Go Go Crazy, Crazy. Kunyumire okweka kutwaitene mutekaniza zindi. I think we are going to meet on Monday na tujalike na mutekaniza zindi mubali. Priyanka, Sean, Yeah. Case, Ocean. a Yankee Boy. KMJ batukuba kano tujayo kale. Girl, love the way you shake your bum bum, you make many go crazy. Girl, love the way you turn up your body, you make many go crazy. Girl, love the way you turn it, shake it, make many go crazy. Crazy, shake it, turn it, crazy, make many go crazy. Yeah. Nyenya ogonda chiwato simanyi kyawakolera waliyo fako anti bebe nakwesoko nzinira masoko buli kimu kyenyenya nga matako beba always prank kukwateko buli bwobinyonyomeza n'olutiko kuva bwe natandika okuwona leero maze tuulakalira kigwa leero. Tukitera tukutontoma bafani bakutina KMG tukuli ba international notile kukaguza moti UK ona tukuvimba kumisikizi nazinaga niyita basinaraga tuisena pasita yiga tuli batanka baniga osawa kutusobola uyo ndito kama kawa buli bumurora aisana Adam na Eva. Girl, you make me say Allah, nyowe nyenda kutwale wadagano wa Allah, iwe mwisiki ni wewe nyenda. Girl, love the way you shake your bum bum, you make many go crazy. Girl, love the way you turn up your body, you make many go crazy. Girl, love the way you turn it, shake it, make many go crazy. Crazy, shake it, turn it, crazy, make many go crazy. My baby niwo tora kyokubanza ekiro na misana mabesi baninkuwana okanyebesa eri story ya Yokana niwe wange niwe gwempana banywani bange mabebe nikuwana ntembere jita mazima ufunde ndakata mazima bakuhura kubi bafune chafanga mazima mabebi niwe wange wenka mabebi wange kwena nyofune na maja kwenda tugende auti tukutwale na kata basirikale bamubiri bampabuza umurungi wetu biro bino iteka tutamurora iwe wowotaro omutima nogucwa mpura omusasi nyowe nindumwa mutera simu yawo gifora na bize kuno mutima chali nindumwa. Girl, love the way you shake your bum bum, you make many go crazy. Crazy. Girl, love the way you turn up your body, you make many go crazy. Everybody say. Girl, love the way you turn it, shake it, make many go crazy. Crazy, shake it, turn it, crazy, make many go crazy. Ngebiro ebyo nze bwe nkulaba byeibe kutamanga nze bwe nkikuba ekyange nawe mwana kyali kyakuba nze kwagala bebi bwe kirina okuba lunaku lumu bebi lwakiri feesa ate omukwano ngutadde mu bahasa. I go give you love like a professor. Yeah, gwe fala yambale mbale kabaka nyambale ngule taba gwe genda kutale nze mwana nzimba katala kasimu kuva itale kangambe ngende kyakale nze ne bafani twetale tabayi Katonda webale anike usitika kuba tebangatika mbasitula muwewukana katandika temunyuka ntisa ndaba modoka naye maze okulabika gwe heta walitulika. Girl, love the way you shake your bum bum, you make many go crazy. Crazy. Girl, love the way you turn up your body, you make many go crazy. Everybody say. Girl, love the way you turn it, shake it, make many go crazy. Crazy, shake it, turn it, crazy, make many go crazy. Happiness of people. KMG. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.